Icala lami nephutha engalenza kuwena ngilazi. Wancamela ukuyidela amathambo ngenxa yobusha nobumnandi, wangikhipha singakafiki isikhathi. Mama, ngibhala lencwadi ukuze wena wazi. Kwakuyimini impendulo yemthandazo yakho, inyembezi zakho zayingeke iphinde iwele phansi. Icala lami nephutha engalenza kuwena ngilazi. Wancamela ukuyidela amathambo ngenxa yobusha nobumnandi, wasungikhipha singakafiki isikhathi. Wema, ngibhala lencwadi ukuze wena wazi. Kwakuyimini impendulo yemthandazo yakho, inyembezi zakho zayingeke iphinde iwele phansi. Yebo, mina ngiyakuxolela, kepha ngiyahluleka ukwamukela ukuthi kwabezizwe wangikhaphela. Kwala noma seyiqaqamba inseka, wabekezela wathi dokotela qhubeka. Waphuza iphilisi elalivala imithambo yegazi lincisha umoya ngingakwazi ukuphefumula. Kwala noma sengikhala ngikhihle esikanandi ngifisa nokuphuma, mina ngangisemtholampilo bayakuhlupha, nalapho udokotela engidonsa ngendluzula awuzange wamkhuza. Namanje ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi yini engabe sengayizuza ukuba wangiyeka ngakhula, mhlawumbe ngabe ngudokotela nje, kodwa wena wakhetha ukungihushula. Incwadi engcwele ayivumi ngehlule, kepha kuvumi ngithule. Uyayisola manje, ufisa nokuthi ngibuye. Uzongithanda kanjani sengimngaka wangilahla ngisayihlule? Edamini lenyembezi zami imizamo yakhe iyaminza. Ungafunga wangenela ama-Olympics, indlela wawujahe ngayo ukumitha, nale mali wakhokhela udokotela wayinikwa yamlisa ihlala kumina emahlombe yangisinda. Waphuca isalukwazi sasala silila, sayiqalekisa inyembezi zawela phansi, kepha manje mina odakeni ngiyabisha. Isibeletho samama sinemfudumalo, lokho akunakuphikiswa. Intokomalo ngaphakathi engangizwa, ngangithi mhla usikwa ngiyoyiphatha kahle, akukho inhlungu yozizwa. Ngiyaxolisa ukuthi ukufika kwami kukuzwisa ubuhlungu, kepha ngizenzanga. Angikubophela amanqina enyathi, kodwa ulinda umnyama omngenafu, ngeke uphinde ubathole abantwana. Imbewu yesibeletho sakho yayinamathele kumina emhlane mhlazana ungilahla. Lawo mazwi wazwayo awuthakathiwe, ingane zakho nazi la igadwa yimina. Ngizoba yilo mzali wena wahluleka ukuba uyena kuthini. Sekumele ngihambe. uJesu bethe asifike uzosifundisa ngokuxolela emva kwedini. Ngoba ngisakwazanga ukuyifikela mina mathupha. Le ncwadi usuyoyithola kumncedi yoyishe inkondlo sakuyihaya. Usale kahle, siyakuthanda. Icala lami nephutha engalenza kuwena ngilazi. Wancamela ukuyidela amathambo ngenxa yobusha nobumnandi, wasusungikhipha singakafiki isikhathi. Wema, ngibhala lencwadi ukuze wena wazi. Kwakuyimini impendulo yemthandazo yakho, inyembezi zakho zayingeke iphinde iwele phansi.